Karlmanni með alvarlegan geðsjúkdóm var komið fyrir á sveitabæja á Austurlandi því ekki voru önnur úrræði í boði. Faðir hans líkir vistinni við fangelsi. Formaður bæjarráðs í Reykjanesbæ segir líklegt að íbúar fá að kjósa framtíð kísilversins í Helguvík. Alls hafa yfir 20% íbúa skrifað undir hvatningu til bæjaryfirvalda að efna til bindandi íbúakosninga. Helmingi færri mótmæltu á götum Parísar og víðar í Frakklandi í dag en síðasta laugardag. Stuðningur við mótmæli gulvestunga fer þverrandi. Formaður Þroskahjálpar segir brýnt að gera upp fortíðina til að geta komið í veg fyrir að slæm meðferð endurtaki sig. Félagið ætlar að þrýsta áfram á stjórnvöld að rannsaka öll vistheimili þar sem fötluð börn og fullorðnir hafa dvalið. Afar óvenjulegt farartæki sem að hluta til smíðað úr kínverskri skellinöðru meðal útskriftarverkefna í háskólanum í Reykjavík í ár, en hönnuðurinn mælir ekki með því að fólk noti hjólið reglulega. Gott kvöld. 46 ára karlmanni sem hefur glímt við alvarlegan geðsjúkdóm í aldarfjórðung var komið fyrir á sveitabæja á Austurlandi því ekki voru önnur úrræði í boði. Faðir hans segist ítrekað hafa rekið sig á veggi innan kerfisins þegar hann hefur leitað eftir aðstoð. Maðurinn sem fæddur árið 1972 var fyrst greindur með geðklofa þegar hann var kominn á fertugsaldur, en einkenni sjúkdómsins komu fram mörgum árum fyrr. Lengi vel var hann sendur á milli stofnana en fékk aldrei varanlegt úrræði. Tíma var hann vistaður á bráðamóttöku geðdeildar Landspítalans, svo á Kleppi og loks fékk hann pláss á sambýlinni í Hólabrekku á Höfn í Hornafirði, þar sem hann dvaldi í 9 ár, eða þangað til því var lokað árið 2016. Þá var honum komið fyrir á sveitabæ á Austurlandi þar sem hann dvelur enn. Faðir mannsins hefur ítrekað óskað eftir aðstoð en iðulega lent á veggjum innan kerfisins. Og hann alltaf í svona biðstöðu einhverju og veit ekki hvert hann að fara næst og það verið að lofa honum hinu þessu og hann einhvern veginn núna fastur þarna. Ég vil nú meina að hann sé svona svolítið eins og fangi þarna núna Af því hann vill ekki vera það. Þröstur segir að þetta hafi haft slæm áhrif. Hann segist vera einmana. Hann þarna, við erum að vera á bæ þar sem eru þrjár manneskjur og henni að hugsa hann, hugsa vel hann reyndar, vil ég taka fram. Að því er ég best veit, en hann samt einmana og hann vill vera einhverstað það sem fólk og hann getur svona umgengist aðra. Þröstur segir mikilvægt að sonur hans fái varanlegt meðferðar úrræði. Ég myndi vilja sjá náttúrulega að þessi sjúkdómur og aðrir geðsjúkdómur væri að fólk væri meðhöndlað eins og aðrir sjúklingar á landinu sem eru lífshættulegir, þetta er lífshættulegur sjúkdómur. Ég held að meðalaldur sé mjög stuttur hjá þeim sem hafa þennan sjúkdóm. Og ég er náttúrulega fyrst og fremst að reyna að vekja athygli á því að mér finnst þetta ekki boðlegt í sjálfu sér. Ég vil bara vitna í það að ef hann væri hjartasjúklingur eða krabbameinssjúklingur eða með einhvern annan hættulegan sjúkdóm, þá væri hann ekki á bæ í einhvers staðar út á landi. Forseti bæjarráðs í Reykjanesbæ vill að íbúar fá að kjósa framtíð stóriðju í Helguvík. Hann segir að Stakkaberg þurfi að líta í eigin barm. Nú í liði rúmt ár síðan umhverfisstofnun stöðvaði starfsemi United Silicon. Verksmiðan núna í eigu Stakksbergs sem ætlar að láta lagfarana og seljana. Gangi áform Torsil eftir, rísu enn stærri verksmiðja hérna á lóðinni við hliðina og því mótmæla íbúar. Hátt í 3000 hafa skrifað undir hvatningu til bæjaryfirvalda í Reykjanesbæ að efna til bindandi kosningar stóriðju í Helguvík. Rafrænni undirskriftasöfnun lauk á miðnætti. Samtökin andstæðingar stóriðju í Helguvík standað að söfnuninni. Þau vilja að íbúar fá að kjósa það hvort kísilverksmiðja Stakksbergs, áður United Silicon, fái að hefja starfsemi á ný og sömuleiðis það hvort kísilverksmiðja Torsil verði reist í bæjarfélaginu. Ef 20% kosningabærra íbúa óska slíkrar atkvæðagreiðslu skulu bæjaryfirvöld verða við því innan árs samkvæmt sveitarstjórnarlögum. Samkvæmt vef Hagstofunnar voru 13.500 íbúar 18 ára og eldri í Reykjanesbæ í byrjun árs og því þurfa samtökin að safna 2700 undirskriftum. Hvort sem að nóg margir skrifa undir eða ekki, þá höfum við alltaf sagt að við viljum leita álits íbúa með framtíðina í Helguvík. Og það hefur ekkert breyst hjá okkur. Þannig að já, ég held að kosning fari fram.
Kjarnin greindi frá því í gæra Stakksberg telja að íbúakostning sé ólögmætt og að ef starfsemi kísilversmiðjunnar yrði hafnað í slíkri kostningu hafi Reykjanesbær bakað sér bótaskyldu. Bæjarfélagið er nú að skoða málið með lögfræðingum. Þannig ef að íbúar vilja stóriðina í burtu, þá telur að það sé mögulegt. Þeir geta haft mikil áhrif á skipulagi hérna í Helguvík, klárlega. Það eru auðvitað fjöldamörg önnur atriði sem skipta máli og en stærsta atriði er hvað íbúarnir vilja, já. Stakksberg þurfi að horfa dalt í eigin barm. Hvernig þeir hafa komið fram, Arion banki var stærsti fjármögnunaraðili Vestmiðjunnar. Þeir eiga stóra sök á því hvernig fór. Og þeir þurfa aðeins að horfa í eigin barm og tala með meiri virðingu áhrif íbúa á skipulagsmál til framtíðar, klárlega. Þannig að þú telur að það sé mögulegt að bakka út úr þessu án þess að þurfa að greiða háar, jafnvel milljarða í skaðabætur? Já, ég vil trúa því að það sé hægt að við þurfum ekki að borga skaðabætur. Ég trúa því, já. Öllu færri mótmælendur voru á götum Parísar og annarra franskra borga og bæja í dag. Fimmta laugardaginn í röð sem svo nefndir gulvestungar lýstu andúðsinni á efnahagsstefnu Macrons Frakklandsforseta. Að sögn franskra yfirvalda voru mótmælendur í miðborg Parísar miðjan daginn í dag 3000 talsins, mörg þúsundum færri en áætlað var að mættu á mótmælin í borginni síðasta laugardag. Á landsvísu mótmæltu tæplega 34.000 manns í dag, helmingi færri en í síðustu viku. Emmanuel Macron forseti reyndi í vikunni að koma til móts við sundurleitar kröfur mótmælenda meðal annars með því að bæta kjör þeirra launalægstu og lækka skatta eldri borgara. Skoðanakannanir sýna að stuðningur við mótmælin fari þverrandi þótt margir séu enn óanæðir. Viðbúnaður yfirvalda í París var svipaður og í síðustu viku. Hér og þar kom til stimpinga og lögregla beitti táragasi en friðsamlegra var þó að litast en undanfarnar helgar. Nokkrir tugir mótmælenda voru handteknir. Þroskahjálp harmar að stjórnvöld hafi ekki lýst yfir vilja til að rannsaka öll vistheimili þar sem fötluð börn hafa dvalið og sömuleiðis þar sem fullorðnir hafa dvalið. Brýnt sé að gera fortíðina upp til að geta komið í veg fyrir að slæm meðferð endurtaki sig. Skýrslu uppgjör sanngirnisbóta þeirra sem dvöldu á vistheimilum sem börn var skila til ráðherra í gær. Sigríður á Andersen, dómsmálaráðherra, sagði í fréttum að það væri álita efni hvort rannsaka ætti fleiri heimili. Það gæti verið ógjörningur í sumum tilvikum líkt og bent sig á í skýrslunni. Í skýrslu vistheimilanefndar Kópavogshælið sem kom út árið 2016 sagði að ástæða væri til að ætla að börn og fullorðnir hefðu búið við sömu aðstæður á öðrum stöðum. Og ég er mjög undrandi á því að tengilegu vistheimilinefnda geti sagt að þessu sé lokið og það sé ekkit inn á hennar borði sem kalli á að þetta sé rannsakað. Ég vil þó að fá að sjá hvað það er sem að staðfestir að þurfa ekki að rannsaka Sólheima, Sólborg, Skálatún og fleiri staði þessu börnum eru vistuð. Bryndís bendir á að fatla fólk hafi ekki haft val hvar það bjó. Þá sé erfitt fyrir fólk með óhefðbundna tjáningu að eiga frumkvæða því að mannréttindi þeirra séu tryggð. Dómsmálaráðherra sagði í gær að það gæti verið annmörkum háð að rannsaka heimili þar sem fullorðnir hafi verið vistaðir. Auðvitað er það oft annmörkum háð að tryggja mannréttindi og kanna hvort að mannréttindi hafi verið brotin, en það skiptir svo miklu máli og við verum átt okkur því að við erum öll jöfn fyrir lögunum og háð atgerfi okkar. Þroskahjálp ætlar áfram að þrýsta á stjórnvöld. Við þurfum bara aðeins að setja yfir þetta eftir helgina og svona ná vopnum okkar, við höfum verið í samstarfi við Örkebandalagi varðandi málefnin á Bitru og erum ósátt við svörin sem við fengið frá dómsmálaráðuneyti hvað það varðar. Forsætisráðherra sagði fréttum í gær að myndi ekki koma óvart ef umræða málefni vistheimila fullorðina yrði tekin á vettvangi stjórnmálanna. Verkefni tengiliðar heimilanna væri lokið og brýnt væri að horfa til framtíðar. Ég er bara innilega sammálaðum í því að við eigum auðvitað að horfa á framtíðin og passa þetta gerist ekki aftur en við verðum að draga lærdóm, við verðum að viðurkenna brot sem hafa verið framin, það skiptir máli fyrir einstaklingana sem í hlut eiga og þeirra aðstandendur og svo verðum við auðvitað að tryggja þetta gerist ekki aftur. Samningaviðræður standa enn yfir á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í Katowice í Póllandi. Ráðstefnunni átti að ljúka í gær, þeim tæplega 200 ríkjum sem sitjana hefur enn ekki tekist að ná samstöðu mörg atriði í svonefndri reglubók.
hvernig þau ætli sér að uppfylla loforðin sem gefin voru á Parísarráðstefnunni fyrir 3 árum. Viðræður héldu áfram í allan dag og verður þeim að öllum líkindum haldið áfram á morgun. Afar óvenjulegt farartæki sem er að hluta til smíðað úr kínverskri skellinöðru er meðal útskriftarverkefna í háskólanum í Reykjavík í ár. Hönnuðurinn segist ekki mæla með því að fara á tækinu út í umferðina. Það er Auðun Herjólfsson nemi í véla- og orkutæknifræði sem smíðaði farartækið sem hefur fengið nafnið Hringhjól. Svona uppistaðan er kínversk vespa sem ég notaði sem gjafahjól og svo er grind smíðu utan það og svona hringur valsaður síðan, eða rör valsaði hring sem er síðan einhvernig aksturshjól tækisins. Auðun segir að hönnunin byggja á eldri hugmyndum og þær elstu séu frá miðri 19. öld. Hann segir afar vandasamt að stýra hjólinu sem getur náð alltaf 30 km hraða. En maður þarf að nota einhvernig massa líkamans til þess að stýra því mikið meira. Þú getur ekki snúið stýrinu neitt. Þannig að þetta er svolítið erfitt. Já, og ég hef ekki svona náð að æfa mig, þegar ég veðrinu undanfarnar vikur og daga, þá hef ég ekki náð að æfa mig neitt að ráði. Og þá er bara að prófa trillitækið. Þetta lítur nú út fyrir að vera svolítið hættulegt. Já, eflaust, en ég reyna að gera þetta á öruggum stöðum og vera í góðum búnaði. Til að svona minnstakosti takmarka hættuna. Já, en ég myndi ekki fara að þessu út í umferðina, ekki séns. Lyfjastofnun, Landlæknir og Sjúkratryggingar Íslands hafa sent bréf til 400 fyrirtækja og heilbrigðisstarfsmanna sem selja eða útvega lækningatæki. Tilefni er afhjúpun alþjóðasamtaka rannsóknarblaðamanna í síðasta mánuði á gölluðum lækningatækjum í 36 löndum og ófullnægjandi eftirliti. Rætt var við fjölda fólk sem hafi fengið grædd í sig gölluð lækningatæki með alvarlegum afleiðingum. Lyfjastofnun hefur óskað eftir upplýsingum tilvik þar sem kunni að vera frávik, galli eða óvirkni slíkra tækja sem gætu valdið eða hafa valdið, heilsutjóni eða dauða. Meðal tækja sem sérstaklega á að skoða eru gangráðar, bjargráðar, brjóstapúðar, gervi mjaðmaliðir og gervi hjartalokur. Tímamót hafa orðið í eldisvinnslu á Djúpavogi en lax er nú sóttur til slátrunar alla leið á Reyðarfjörð í nýjum brunnbáti. Í vinnslunni er slorið, sogið úr fiskinum og ný kælitækni heldur honum ferskum lengur en áður. Á Djúpavogi má nú sjá merki uppbyggingu í fiskeldi á Austfjörðum. Nýi brunnbáturinn sem liggur við bryggju var leigður frá Noregi og í tvöngum hans er lifandi lax, 2 daga skammtur fyrir vinnsluna. Fiskurinn sem við erum að slátra í dag kemur frá Reyðarfirði og í þessum nýja brunnbát hérna sem er fyrir aftan okkur, mikil tímamót og þetta er náttúrulega að gera það verkum að við getum haft mun meira magn. Við erum búin að vera að reyna að skala upp vinnsluna hjá okkur og búa okkur undir það að geta tekið á móti yfir 100 tonnum á dag. Ég býst við því að við munum ná því núna einhvern tímann í sumar. Í nýjum kælitangi í Búlandstindi er fiskurinn kældur mun meira en áður og niður í mínus 1 gráðu. Þetta þýðir að mjög lítinn ís þarf að flytja með fiskinum og fiskurinn helst ferskur lengur en áður. Og svo er það þetta hér. Þau eru náttúrulega bara ryks og upp slorið úr fiskinum. Mest af þessu á að gerast í vélinni en það sem ekki lukkast í vélinni þá er það tekið upp með þessu ryksugum. Þetta fer allt bara í tank þar sem við setjum maurasýru saman við og seljum svo frá okkur bara í bræðslu. Já, við erum að reyna að líta svolítið til framtíðar og þó svo við séum að notu tæki, þá erum við að reyna að horfa í nýjustu og flottustu húsin hvað uppsetningu var þar. Yfirvöld í Egyptalandi sögðu frá því í dag að fornleifafræðingar hafa uppgötta 4400 ára grafísi í Saqqara skammt suður á Kairó. Grafísi þykir bæði íburðarmikið og í mjög góðu ásigkomulagi og talið er að það hafi verið reist fyrir háttsettan embættismann eða prest sem var uppi á 2005. öld fyrir okkar tímatal. Saqqara var grafreitur Memphis höfuðborgar forn Egypta. Fornleifafræðingar hafa gert þar margar merkilegar uppgötvanir að undanförnu og allar líkur á að fleiri leyndarmál leynist undir sandinu.
Þróa þarf skipulag borga til samræmis við nýja tækni, segir bandarísku sérfræðingur. Sjálfkeyrandi bílum eigi eftir að fjölga á kostnað einkabílsins og stórra bílaplana. Starfsmenn skipulagsstofnunar fögnuðu 80 ára afmæli stofnunarinnar með málþingi. Þar talaði Nico Larco, dósent við Oregon Háskóla í Bandaríkjunum, þær breytingar sem verða á borgum með nýrri tækni í samgöngum. En hvernig verður þróunin í Reykjavík? If it occurs like most other cities, we're going to see an influx of new types of mobility. So both things like Uber and services that move us around like that, and also self-driving cars that technology is advancing quickly. Larco bendir á að fólk sé fljótt að tilenga sér nýja tækni. And with that, all sorts of changes are going to be happening in terms of we're not going to need as much parking as the cars will pick up someone else after they've dropped you off. Eftir nokkur ár eða áratugi verður líklega ekki hægt að ganga hérna því hér verður líklega komin einhver bygging og bílar eins og þessi sem þurfa lifandi bílstjóra verður líklega mjög sjaldséðir. Larco segir að borgaryfirvöld ráði miklu það hversu ánægðir íbúar verði með breytingarnar. Borgir verði fegurri með því að fækka stórum bílaplönum. Viðbúðu sé að lóðaverð lækki þar sem ekki þurfi jafnmikið rými í kringum byggingar fyrir bílastæði. Það geti þýtt minni skatttekjur. Þá megi gera ráð fyrir því með batnandi og ódýrari ferðamáta vilji fleiri búa í útjaðri borga og bæja og því geti verið dýrara fyrir yfirvöld að veita þeim þjónustu. Larco líst vel á borgarlínu. We cannot fit all the people that we need to move in cars and still have a city that works. And so transit is a much more efficient use of space. Síðustu ár hefur hvert hitametið á fætur öðru fallið hér á landi, en þótt hiti hafi verið yfir meðallagi hafa jólin oftast verið hvítum mest allt land. Langtímaspá bendir til þess að næsti aðfangudagur verði í hlýrri kantinum. Samkvæmt tíðarfars eftirliti veðurstofunar hafa undanfarin ár verið óvenju hlý. Sé litið til ársins 2014 segir veðurstofan að þá hafi verið sérlega hlýtt þá að meira segja það hlýjasta frá upphafi mælinga sums staðar á landinu. Kaldasti mánuður ársins var desember og talsverður snjór á jörðu. Næsta ár var ekki eins skemmtilegt, það kaldasta á öldinni, úrkomu og stormasamt. Desember var leiðinlegur með tveimur illviðrum og jólin voru hvít. 2016 varð svo aftur eitt hið hlýjasta frá upphafi mælinga, en það snjóaði á Norðurlandi jólin þó að mestallur desember hafi verið snjólaus og jólin á Suðurlandi eldrauð. 2017 var tíðarfar almennt frekar gott en úrkomur mikið á landinu öllu bæði væta og snjór. Desember var óvenju hlýr framan af en það snjóaði rétt fyrir jól. Einar Sveinbjörnsson, veðurfræðingur Vegagerðarinnar, birti á Facebook í gær kort af langtíma spám sem ná fram yfir jól. Einar tekur fram að þó að langt sé seilst í spánni bendi margt til þess að jólin verði rauð, að minnstakosti sunnanlands, þar sem mildt og hlýtt loft streymi yfir landið á aðfangadag. Töluverður snjór þó á norður, vestur og austurlandi en það getur vel verið að hann haldist fram yfir jól. En rúm vika langur tími bæði í pólitíku og veðurspám svo margt getur breyst. Einmitt margt getur breyst Sigurður, nýju dagar til jóla. Eru einhverjar líkur á hvítum jólum sunnanlands? Já, já, það eru alltaf líkur sko. En það sem að gerast núna að það þessi austanátt sem er ennþá ráðandi og næsta sólarhringi verður rigning og leiðindi hérna á öllu landinu. Svo fáum við ennina leiðina á aðfrun á þriðjudags. En þá, með þessum hita sem hefur verið, það verið svona haustlægðir, ekkert í rauninni desember veður. Nei, einmitt. Hún verður svona nokkuð hlý með rigningu og hvassir austanátt. En síðan á miðvikudaginn þá fer að hægjast, þannig að við getum sagt að þessi þriðjudagslægð verði síðasta lægðin svona í bili og við fáum hæglætisveður sem verður fram á helgina. En hvað gerir svo rétt fyrir jól? Það er spurning. Langtímaspár er að svona í að því að það komi nýlagð upp að landinu með hlýjendum og rigningu, þannig að það eru rauð jól, en síðan spurning hvað gerist í rauninni. Já, við býðum spennt og höldum í vonina þó hún sé kannski veik. Takk fyrir þetta. En rauð aðventa afturar fólki ekki frá því að komast í jólaskapa, minnstakosti ekki á Akranesi, þar sem jólaskógurinn fylltist af furðuvörum og jólavættum í kvöld. Sunna Valgerðardóttir er upp á Skaga í jólastemmingu. Hvað er fyrir ykkur sjálfur?
Já, hér er mikið fjör. Þetta hófst klukkan 7 og talandi rauð jól þá var hérna örglega 1000-2000 manns að ljúka hér við að syngja snjókorn falla. En við erum hérna í jólaævintýrinu í Garðalundi á Akranesi og þetta er orðin það fullt af fólki þetta. Og alls konar verum, jólasveinum og tröllabönnum og skipuleggjendum og jólaköttur. Jólaköttur er að lappa hér í gegnum. Ég held að fólk að leita honum og eftir. Hér náði ég í skottið á ekki jólakettum, en Margréti Blöndal, hún er eitt skipuleggjendur. Hvernig kom þessi hátíð til? Þetta hefur gengið vel undanfarin ára eða hvað? Já, þetta er í þriðja ári sem við gerum þetta. Þetta er bara hugmynd frá okkur, sem við erum þrjár sem við stöndum að þessu, í samvinnu við hollvinasamtök Grundaskóla, því þau eiga ljósin, en við eigum hitt og þessi ljós eru svona til minningar Guðbjart Hannesson sem var náttúrulega skólastjóri hér á Akranesi, afskaplega elskaður og dáður og það er vel við hæfi að byrja svona jólaævintýrið á því að kveikja á ljósunum sem eru til minningar hann og svo bara halda allir út í skóginn og þarna hérna er hægt að finna alls konar verur. Hér er til dæmis tröllafjölskylda, tröllahjón með tröllabörn og hér er jólaköttur og hér er svo náttúrulega auðvitað jólasveinn og það eru álfar og risi og ég veit ekki hvað og hvað. Þetta er bara skógur fullur af ævintýrum. Það er mikið í þetta lagt. Hefur þetta verið svona grand undanfarin ár, líka? Já, þetta er náttúrulega alltaf að vaxa og þegar maður fær endalausar hugmyndir og er með góðu fólki sem fær líka endalausar hugmyndir, þá náttúrulega bara gerist eitthvað skemmtilegt. Þá verður bara lífið eitt ævintýri. Og snjóleysi, það er ekkert að hafa nein áhrif á stemninguna? Nei, en við höfum alltaf fengið svona dásamlegt veður. Það var mikið rigning klukkan hérna svona hvað 6:30 og svo bara er þetta alltaf eins og maður sér þetta fyrir sér þegar maður er að skipuleggja út í viðburði. Takk kærlega fyrir þetta, Margrét Blöndal, og skemmtu ykkur vel í kvöld. Takk. Og það stytti hérna upp eins og hún sagði rétt fyrir 7:00 og við ætlum að kveðja héðan úr jólaskóginum á Akranesi. Takk fyrir þetta, Sunna og Margrét. Við ætlum næst að sjá hvað ber hæst hjá Hauki Harðarsyni í íþróttum kvöldsins. Stjarnan kafsildi KR í Garðabæ og kom sem leið í áttalegu úrslit bikarkeppni kvenna í körfubolta í dag. Jólaandinn sveif yfir vötnum þegar þjálfari og leikmenn Englandsmeistara Manchester City heimsóttu barnaspítala í borginni í gær. Og áhorfendum var brugðið við óhugnanlegt fall svisslendingsins Marki Zín í heimsbikarnum í Bruni í Valgardena á Ítalíu í dag. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Karlmanni með alvarlegan geðsjúkdóm var komið fyrir á sveitabæ á Austurlandi því ekki voru önnur úrræði í boði. Faðir hans líkir vistinni við fangelsi. Helmingi færri mótmæltu á götum Parísar og víðar í Frakklandi í dag en síðasta laugardag. Stuðningur við mótmæli gulvestunga fer þverrandi. Formaður Þroskahjálpar segir brýnt að gera upp fortíðina til að geta komið í veg fyrir að slæm meðferð endurtaki sig. Félagið ætlar að þrýsta áfram á stjórnvöldum að rannsaka öll vistheimili þar sem fötluð börn og fullorðnir hafa dvalið. Og afar óvenjulegt farartæki sem að hluta til smíða úr kínverskri skellinöðru meðal útskriftarverkefna í Háskólanum í Reykjavík í ár en hönnuðurinn mælir ekki með því að fólk noti hjólið reglulega. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 og alltaf á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og njótið helgarinnar.